Merhaba arkadaşlar. Bugün geleceğe yolculuk yapmak isteseydim nereye gitmek isterdim? Sorusunu anlatacağım size. Meksika'ya gitmek isterdim. 20 yaşında arkadaşlarımla. Şimdi size Meksika'da meşhur olan şeyleri söyleyeceğim. Meksika'da acı biber çok yenilir ve acıyı çok severler ve Meksika'da çikolata da çok yetişir. Onu da yerler. Bir de Meksika'nın gidecek yerlerinden biri de Kristal Mağarası. Oraya kıyafetle gelince birazcık hava böyle kıyafetle gelince birazcık terliyorsun ama uzun çekim yapmak istersen özel kıyafetler giyiyorsun. Öyle giriyorsun içine. Hoşça kalın.